два, три и. «Айкай» театрысь артистъёс Семык композицизэс тодазы ваё. Туэ артистъёс Ставрополь улосын радъяськись «Песни России» фестивале пыриськозы. 10 каръёсын 10 концерт возьматозы. Надежда Бабкиналэн ансамблез сяна, мукет улосъёсысь но тодмо но дано коллективъёс пыриськозы. Соос пӧлын «Айкай» но. Эшъяськон кусыпмы Надежда Бабкинаен но солэн коллективеныз милям трос аръёс ӵоже кыстӥське ни, со милемыз умой тодэ, соин ик та ӧтён люкет возьматэ, дыр, солэсь милям коллективмылы синмаськемзэ. Эшшо но бадӟым узырлык, куке таӵе Россиысь коллективъёс шедьто огъя кусып, огъя эшъяськон мылкыд, но культуралэсь бадӟым кужымзэ возьмато учкись калык азьын. «Айкай» «Песни России» фестивале кыкетӥзэ пыриське. Берлозэ 2014-тӥ арын Приволжск федерал округын гастрольёссы ортчизы. Чебоксарын вал со. Кышномурт ми доры лыктӥз но, ми ӝӧк сьӧръёсын пукиськом ни вал концерт бере. И со шуэ: «Тӥ пе кӧтдэс ӝожен вае, но милемлы пе туннэ «Айкай» пе тужгес но кельшиз». Вот. Сыӵе отзыв вал. Туж шумпотымон, милемыз ваньмызлэсь висъязы, шуом. Котькудӥз ансамбль возьматоз аслэсьтыз тужгес но яркыт номеръёссэ. Соин ик «Айкайёс» репертуарысьтызы тужгес но яркытъёссэ быръизы. Озьы ик возьматомы Кам сьӧр удмуртъёслэсь вашкала кырӟанзэс, эмезе кырӟанзэс. Озьы ик бекче шудонъёсыз возьматомы. Ну, та номеръёсмы милям котьку яратымон но пӧсь кичабонъёсын пумитамон номеръёс луо. Мукет каръёсын но улосъёсын ортчись концертъёс дыръя «Айкайёс» доры котьку но удмуртъёс тау кылъёсын лыкто. Туэ но Ставрополь улосын асьме шаерамы вордӥськем удмуртъёсты одно ик пумиталом, оско артистъёс. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».